Greta O'Connor, Nuacht Tg4, Carrig Túhil, Chunta Chorcaí. Nastíle hamidir scéal sport, bhí bonscaltathe is ahanchearan de chuige Chonnachta páirteach a Féile Peile réal linn a Gonamara le coppla leanúas. Curchan cinn na Gaeilge bhealach spríúil an spruchat ag an éile Peile seo agus díri go fíorhhailethe. Teirú fan Féile sin ó ruiríach an iomara. Is forcin chahannaí sa gCeathrú a bhí sprí den 6 bliain de éile Peile réal linn, Comórtais cúige agrin réal linn, le scailin an lán Gaeilge agus scailin Greta a thuirta chéile. Sin feld sí bhean na Gaeilge crí na Féile agus bhí scailin ó chligach ó bhío ó Uilleann Áran agus ó Chonnamara man nóíocht ar forc na himara agus a choráinear chéile ar a tíomhlíne. Níonar an tíomh a thugann chun páirce idir chailíní agus bóchailí agus ar aon aspeidíchas ná scílle sanrú ó na himleoirí sa dá lá omlan nimartha. Thosa muid an féilte Peile se hartar séh bliana hin bhí chécan agin ar caran ag an mí agus thug muid scailíní áiticha éagsúil ar fud na tíre ar fe deire seachtainna agus deir chu maisin leis gur muladúing cína agrú ins na cúgaí ar fad. So hinne leit an muid ag agrú Féile Peile in chuile chuige chuile blian agus tá gairí thar cín lá. Cháirin as Chonnamara a cháilead an clufi canis, scail náisiint an túirín, teist ab i canis áráil ar gCeathrú a clufi le canis, agus The State Police Barracks, please. Captain Lenko. Yes! Captain Lenko, this is Jessica Fletcher. How'd you know I'd be here this late?